Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 11 yaitu hadas, masalah hadas. Hadas terbagi dua. Yang pertama ada hadas kecil, yang kedua ada hadas besar. Nah, hadas itu adalah kotor secara maknawi. Nah, jadi kotor itu, igat itu ada dua. Ada kotor secara hissi. Hissi itu artinya dilihat oleh mata, nampak oleh mata. Nah, itu kotor. Kotor secara hissi, secara nampak, itu disebut namanya najasah, najis. Nah, jadi najis itu kotor secara hissi. Najis itu kan kelihatan dah. Jadi kotor secara hissi, secara pandangan mata nampak, itu kadzarun hissi, disebut namanya najis. Nah, yang kedua ada namanya kotor secara maknawi. Maknawi itu secara pandangan mata itu kada kelihatan kotornya tuh. Nah, cuma secara pandangan malaikat itu kita kotor, itu disebut namanya hadas. Nah, jadi hari ini insya Allah kita memandir masalah hadas. Hadas itu kotornya kotor maknawi, kotornya kada kelihatan secara pandangan mata kita. Nah, jadi kalau kita ulah kaidah sama ini, hadas itu kotor maknawi menurut pandangan kita. Ulun melihat pian, pakaian pian rapi, kopiah, baju tapi padahal pian hanya rimba bakantun. Berarti pian itu kalau secara pandangan ulun pian kada kotor. Gitu tak? Cuma kalau pandangan malaikat, pandangan malaikat atau pandangan orang nang diberi Tuhan kasyaf, barangkali pelihatan orang kita kada berwudu itu kotor. Gitu. Oleh karena itu di dalam hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulul malaikatu, tidak masuk malaikat rahmat. Gitu tak? Malaikat di situ malaikat rahmat. Baitan akan satu rumah. Fihi sabit pada itu rumah suratun, ada gambar. Jadi ujar ulama, gambar di sini adalah gambar nang 3 dimensi. Paham ya lah? Ibaratnya di raba itu ada bebentuk. Nah, kayak ampatong. Jadi ampatong itu, hampatong, apatong itu itu maulah malaikat rahmat kada masuk ke dalam rumah. Adapun gambar yang biasa itu kada apa-apa itu. Itu kada apa-apa. Kada apa. Munya kada boleh gambar, kada boleh TV di rumah. Bergerak lagi gambarnya. Gitu ta. Kan TV itu kan gambar juga ta. Nggih, bergerak lagi gambarnya gitu nah. Bergerak lagi gambarnya. Nah, jadi gambar di situ barangkali gambar 3 dimensi bebentuk. Ya kah? Di raba itu berasa. Itu suraton, gambar yang malaikat kada masuk. Nang nyata dulu di dalam KTP ada gambar ya Allah.
Nah nyata dulu di kantor-kantor, di sekolahan, di rumah ada gambar presiden, presiden dengan wakil presiden. Nah dinta. Nah nyata dulu ada gambar guru-guru kita ada gambar. Jadi itu kada jadi masalah. Yang kada malaikat masuk rahmat itu, malaikat rahmat kada masuk ke rumah, gambar itu gambar ampatong. Adapun mainan kada apa juga. Karena mainan itu disipak-sipak, kada dihormati. Boneka kah? Nah, itu kada jadi masalah juga. Biar jadinya belajar bebunikaan supaya belajar nggaduh anak kena ganalnya. Nah, guru lalakian bang kayak apa anak laki-laki arah juga saja latihan juga nya. Ya banyak juga anak lalakian kada bisa mengilik-ngilik anak. Nggih. Jadi harus bisa juga membantu bini di rumah gitu. Nya ada orang sabilah jariji kada sombosuhi anak lihira. Umanya anak lihira ujian nang bini ulun sembahyang nah. Ayo kawah aja setomat. Gitu. Laki HP jadi tangan. Kepala banget. Maulah bersamaan. Besok lihira kada kakon. Inta adalah lakian kayak gitu. Inta. Jadi kada kayak itu tah. Nabi Muhammad itu luar biasa. Sudian bisa menggini di rumah, menjahit sandal, menjahit baju, bahasa sapu di kitab tuh bisa. Nah, dinta kada gingse tah. Dinta. Cuma bebiniannya pulang. Laki begawe umpama. Dinta. Sekali datang ke rumah, laki bahasa sapu, bahasa tapas. Ya kalau seorang beruku gawian. Ada kabini beruku. Jangan juga bebinian sama itu berbagi tugas lah. Berbagi tugas. Satu. Yang kedua wala kalbun jar, jangan ada anjing di dalam rumah. Anjing itu kan jaga rumah. Jaga rumah boleh, jaga kabun boleh. Kalau digaduh, dipelihara, lakon nang kaya iwak, nang kaya burung, nang kaya kucing, itu malaikat rahmat kada masuk. Kemudian yang ketiga, nang ini nang kita sahid wala junubun, dan malaikat rahmat kada masuk di rumah itu ada orang junub. Ada ulama hadis mentafsirkan wala junubun itu jar itu junubuz zina, orang yang junubnya zina. Ah itu malaikat rahmat kada masuk. Dinto. Ada juga ulama ma'arti'i junub itu junub orang lagi bini. Cuma kada baudu. Kada baudu. Jadi sama itu ada dua pahaman. Junub laki bini kada baudu, ada yang ma'arti'i pulang junub di situ junub zina, berzina, inya junub. Nah, malaikat rahmat kada masuk. Cuma nang kita sahid wala junubun. Berarti pahamannya orang berhadas itu malaikat itu tahu, melihat nggih bahwasanya orang itu junub. Kan itu artinya tah. Nah, dinta. Jadi munya ziarah ke kubur-kubur orang saleh, jangan kada baudu. Nggih, karena munya kada baudu barangkali bagi orang wali, bagi malaikat kita itu dilihat igat, dilihat kotor. Sekalipun pandangan mata zahir kita kada kotor sama itu. Yang kotor pandangan zahir itu disebut najis. Kalau kotor pandangan maknawi disebut hadas. Inta. Mudahan kita ketujuh dawamul udu, amin. Munya batal baudu, munya batal baudu, itu dawamul udu namanya. Nggih, orang yang mengakalkan udu insyaallah murah rezeki. Dum alat taharah yusa alaika arrizku. Kakali ulih kamu bersuci, niscaya diluaskan untuk kamu rezeki. Berarti orang yang ketujuh mengakali udu insyaallah amalan murah rezeki. Berdagang di toko jaga udu. Jadi orang kepingin singgahan ke warung situ belanja.
Nah, jadi udu itu amalan murah. Ini sama pundukan, mengaji jangan kada beudu. Mengapa gerang? Ilmu itu nur, udu itu nur. Jadi si udu itu memancing ilmu. Jadi ketika kita beudu nang asalnya kada paham, insya Allah paham. Karena rezeki itu kada pasti duit. Rezeki itu ilmu, ilmu pun rezeki. Nah, sama itu jaga udu. Nggih. Ulun pernah ketika mutalaah hendak mengajar kitab usul fikih, nama kitabnya Al-Luma'. Kitab Al-Luma' nih Masya Allah agak banyak muskil, agak banyak ngalih. Hari itu agak ngalih benar, sudah murajaah dah kitab ini, kitab ini, kitab ini dibukai itu nah. Tatap kada paham, kada pecah. Sampai asrama nih rasa berputar pelitan ulun. Bawa berabah, jadi berpikir dah ambil air udu, bawa sembahyang 2 rakaat, berdoa lawan Tuhan, ya Allah beri ulun paham, nggih akal ulun lemah, akal ulun daib, nggih kada besander ka akal, besander ka pian. Akal itu makhluk, wa kullu makhluk ajzun, berarti akal itu ajzun. Ginta imba tuntong sembahyang sunat udu 2 rakaat, buka kitab Mencurunung pahamannya. Tahu juga kan mencerunong timbul, masa Allah dasar bujur han. Jadi mengaji itu beudu kada beudu, jaga toko beudu kada beudu lain. Nang nyata hati ini senang, hati ini gembira dinta, sekalipun di kantong kada ada duit dinta nya kegembiraan itu datang dari Allah. Jadi udu itu masalah. Sama musafir, nggih siapakah yang terutama supirnya tuh nah. Jadi supir jangan kada baudu, jangan kada baudu. Karena ujar Allah berucap lawan Nabi Musa, wahai Musa, engkau jangan mencela diri engkau apabila engkau mendapat bala musibah. Wow hal ikam kada beudu, celak diri engkau. Mengapa kada beudu? Berarti orang beudu itu insya Allah menolak bala musibah. Seandainya kena juga ringan, berat juga inya mampu sabar sama itu. Jadi oleh karena itu udu itu Masya Allah inta. Cuma ingatakan pulang sopirnya imbah beudu ingat juga mau nyopir. Itu ndak beudu juga sudah jar. Itu nang kayak pantina Rossi kan nyopir hilang di tikungan. Nah, nah jadi oleh karena itu itulah keistimewaan udu. Jadi kita mudah-mudahan belajar, mudahan kawa mengakali udu. Amin. Kita padang banyu juga. Kita padang banyu. Nah, hadas terbagi 2. Ada hadas kecil, ada hadas besar. Hadas kecil itu disebut hadas. Kalau hadas besar itu disebut janabat. Jadi ada ngarannya janabat ngarannya. Jadi munya disambat hadas kecil tak? Aku berhadas jar. Kecil tak? Aku junub jar. Berarti hadas besar tak? Nah, dinta. Jadi dulu guru mengapa hadas itu ada besar, ada hadas itu kecil. Kadang alih ada. Hadas kecil itu sucinya dengan berudu. Hadas kecil at-taharah bil gasli, membasuh anggota nang 4. Gaslu a'dha'il arba'ah, basuh muha, basuh tangan, nyapu kepala, batis. 4 kala. Nah, itu ginang 4 tuh nang kelihatan ya, muha kelihatan, tangan kelihatan, kepala kelihatan, batis kelihatan. Jadi hadas kecil itu mengapa jadi kecil? Karena mensucikannya dengan membasuh anggota yang 4. Kada seikungan awak tuh di kubur. Ngarannya gaslun. Nah, mengapa jadi disebut hadas besar?
Hadas besar itu jadi disebut hadas besar karena at-taharahnya bil gusli, mensucikannya dengan mandi. Mandi itu mengubui seluruh awak, maka disebut hadas besar. Mudahan paham insyaallah. Adinta. Cuma ada juga ulun lihat di kitab fikih itu hadas itu terbagi 3. Ini kan 2 nih. Sekadar ziyadatul ilm, menambah kesugihan hati. Hadas itu terbagi 3. Ada hadas kecil, ada hadas besar, ada hadas yang lebih besar. Ada hadas asgar, ada hadas kabir, ada hadas akbar. Ada kabir, ada akbar. Mengapa guru jadi terbagi 3 ulang? Oh, memandang larangan. Nggih, kalau pian kita belajar sarasitin, orang yang kada berudu itu yang dilarang 5 buting. Orang yang junub janabat itu 8 buting. Orang yang haid dengan nipas itu 10 buting. Jadi ada larangan 5, ada larangan 8, ada larangan 10. Inta kada beudu haram-haram. Larangan orang kada beudu 5. Orang yang belum mandi janabat, orang yang junub inggih itu 8. Kemudian orang haid, orang nipas itu larangannya 10. Berarti punya memandang muharramat, memandang larangan, hadas itu pecah 3. Ada hadas kecil, ada hadas besar, ada hadas paling besar. Ampun maaf. Berarti di antara yang 3 itu yang paling ringan kotor orang kada beudu. Ampun maaf, yang paling berat kotor perempuan haid dengan nipas, karena larangannya ada 10. Asgar, kabir, akbar. Kalau memandang muharramat. Nggih, kalau memandang sisi taharah, ada basuh anggota 4, ada mengubui seluruh badan. Karena orang junub mandi, orang haid mandi. Nah, berarti cukup dengan hadas besar. Orang kada beudu, orang berhadas berudu, cukup membasuh muha, tangan, kepala lawan batis. Itu hadas kecil. Mudahan paham insyaallah. Jadi punya ada orang memandangkan hadas terbagi berapa? 2. Memandang taharah, cara bersucinya. Ada at-taharah bil gas, ada taharahnya bil gasli dengan bil gusli. Ada dengan membasuh anggota 4, ada dengan mandi. Ada yang madahkan taharah itu bagi 3, betul? Karena memandang sesuatu yang diharamkan. Orang kada beuduh keharamannya 5, orang yang junub keharamannya 8, orang yang nipas haid keharamannya 10. Berarti punya memandang itu hadas itu terbagi 3. Besar, hadas kecil, hadas besar, hadas paling besar. Mudahan paham. Nah, sambungannya, hadas kecil, orang yang tiada berudu. Nah, ada ayat takrifnya. Hadas kecil itu orang nang kada berudu. Dinamakan orang yang berhadas kecil. Dinta. Jadi apabila sudah berudunya tidak lagi dinamakan berhadas kecil. Nah, dinta, berarti orang itu disebut mutahhar. Ya kah? Orang itu suci. Orang itu suci. Mudahan kita dawamul udu, amin. Guru, atau bisa juga orang yang berudu cuma tagawi pembatal udu. Ulun melihat di dalam kitab
asbabul hadas jar. Penyebab-penyebab berhadas. Hadas kecil telah inya munya idza utlikal hadas itu pal muradu bihi bil asgar. Disambat hadas tuh hadas kecil karena hadas besar itu junub ngarannya, janabat ngarannya. Nah, jadi ada namanya asbabul hadas. Penyebab-penyebab orang itu berhadas. Itu disebut namanya mubtilatul wudu, pembatal wudu. Asbabul hadas atau pembatal wudu itu ada 5. 1, al-khuruj, keluar sesuatu daripada kubul dan dubur, kecuali air mani. Air mani kada batal, cuma mandi. Alahan berwudu itu tak. Ya dinta. Jadi keluar sesuatu baik teradat atau kada teradat. Nang kaya teradat, contohnya kita bahira bakame, kita masuk bakantut batal. Baik bebunyi atau kada bebunyi. Munya bebunyi kantut itu bahasa Arabnya namanya pusha. Durat itu berbunyi. Kalau kada sing bunyian namanya pusha. Nah, ditata. Biasanya nang taharat tuh kada sing bunyian rajan. Ranai ya, cuma baunya dahsyat luar biasa. Nah, ditata. Durat, kalau durat berbunyi, kalau kada sing bunyian pusha namanya. Itu batal wudu. Ya jar orang bahari burit bakantut muha dibasuh. Nah, itulah hukum Tuhan. Itulah hukum Tuhan. Cinta batal wudu. Ada santri betakon, guru jangan betakon boleh. Kita rahatan wudu. Rahatan menyapu kepala, menyapu talinga, takantut. Batal lah wudu. Kan belum tuntung wudu. Orang tuh kan belum tuntung wudu. Sangkaannya tuh sekolah kan belum berwudu tuh kan belum apa yang dibatalkan. Belum tuntung berwudu. Tinta. Jadi jar ulun batal wudu hampian. Jangan tuntung sealaman belum tuntung. Jangan belum tuntung, sudah tuntung aja batal, apalagi belum tuntung. Ada juga nang betakon sama itulah, rupanya berpikir ini terahatan berwudu bakantut batal. Nah, ditata. Jadi pembatal wudu itu keluar sesuatu daripada 2 jalan, kubul dengan dubur, baik teradat, baik kada teradat. Kada teradat tuh kayak keluar darah ambien kah? Nah, itu batal wudu. Nah, dita. Nomor 2, guring batal wudu. Cuma guringnya nang kada tetap kedudukan. Berarti punya guring berabah. Itu nyata banget batal. Dita. Cuma ulun melihat di dalam kitab itu guring yang batal itu awal guring, rahatan guring atau akhir guring. Ternyata yang batal itu akhir guring, bukan awal mengaruh. Nggih. Kita nih baudo nih, kita guring. Baudo kita. Nah, dinta baudo, beguring baudo. Nah, apabila batalnya awal guring, rahatan guring, ketika ta'ilan hanya batal goreng. Jadi selama kita mengaruh, selama itu kita belum betul wudu. Munya mau terjaga batal wudu dah. Batal wudu berarti orang yang guring hal keadaan berwudu berarti inya masih suci. Yang nang mimpi nang ketemu orang saleh, mau nang bermimpi nabi. Itu tak. Yang biasanya mimpi kadang ngaruan rajin imbah ta'ilan tuh rajin. Kita wudu, guring, nyenyak guring, nyaman banget. Guring berkualitas menyebut wudu. Kada gelisah. Rasa-rasa habian. Guring bersikat gigi lawan kada bersikat gigi gin lain. Guring tuh nah bersikat gigi lawan kada bersikat gigi lain. Nyatai lain.
muntung lain. Nah dinta sama beudu kada beudu sama anu model telapang tenyenyak gitu ta. Cocok kayak orang meninggal tuh sunat disiwaki itu sunat supaya cepat roh keluar. Dinta beudu itu bagus, roh itu suci. Nah, jadi guringnya berkualitas. Namunnya mau tailan jam 2, hingga tak itihi jam 2, lawas lagi biasa pulang. Atau mimpi di kampung hadangan tak? Mimpi kadang ngaruan aja lagi tak? Biasanya sama itu. Nggih. Jadi oleh karena itu guring. Jadi guring itu batalnya ketika tailan. Ada orang saleh bahari mau unjuki amalan lawan muridnya. Apa amalannya? Mau nyata guring malam bawa uduk. Biar sampai yang tahajud ha. Mau nyata ilan bawa uduk, kena guring pulang, kena tailan bawa uduk pulang, guring pulang. Ujung-ujungnya sampai yang ujung-ujungnya ada mau guring lagi, mau habisah. Guru tuh pintar juga lih, mantarbiyah murid tak. Kada nyuruh sambayang, kada nyuruh beudu aja, punya mau batal beudu, punya tailan malam beudu, ujung-ujungnya sambayang. Nomor 3, di antara asbabul hadas izalatul akal, hilang akal. Hilang akal tuh kal jununi seperti gila. Termasuk gila babi kah? Apa ngarannya orang penyakit ayan, penyakit ayan. Kalau bahasa dokter apa namanya? Bahasa dokter ispilisi apa ngarannya? Ipsilipsi. Ngalihnya menyambet ulan gitu ta. Itu ayan. Nah itu batal wudu tak? Orang kena rahatan kena itu batal wudu. Ada batal wudu. Ada bebinian datang ke Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ulun kena penyakit ayan. Ulun karena penyakit gila babi. Inggih doakan ulun Nabi, doakan ulun. Inggih, jadi ujar Nabi inggih aku doakan ya Nabi, cuma kamu kon pilih tuh sama ini. Inggih, ikam punya sabar pahala ikam ganal. Inggih, munya ku doakan sembuh insyaallah ya Nabi. Itu tak kayak ini aja Nabi nah anu doa akan ulun sabar aja, cuma ulun minta satu, doa akan ulun waktu kena tuh jangan terbuka aurat ulun. Nah dinto ternyata datang ke Nabi mengambil pilihan tatap aja penyakit ayan, cuma minta aurat waktu kena tuh jangan, kan bebinian kalau kelihatan. Maka ada kegampangan lah, ada di dalam kitab sama itu tak memilih sabar. Kalau kita tuh jadi datang tuh minta sihat tak, minta sembuh. Nah itu tak ada aja amalan di lain. Kita dinta cara berpikir kita ada di antara sahabiah sama itu berpikirnya. Nah kemudian pulang yang keempat, di antara asbabul hadas itu masul zakari, masul paraji. Nah lebih umum menyentuh kemaluan. Mas itu di kitab tuh sama ini nih. Nah mas itu paputihan tangan nih, batin tangan. Nah sama ini nah ulun kanten. Yang putih ini tegatuk kemaluan, itu yang batal. Berarti munya ujung aja kada batal nih nah. Kada batal. Atau hirangannya kada batal. Sama ini behiring kada batal. Gitu ta. Berarti munya bakame kamaluan kita kapit lawan 2 jeriji itu nah batal kada. Nah sama ini nah bakame nah. Nah batal kada. Batal. Apa kada batal? Bakamihnya tuh. Dipaham sedikit orang ala bio loh nah. Bakame dikapit sama ini nah batal lah udu, kada batal jar bakamihnya tenang batal, mangapitnya tuh kada batal.
Nggih, nah, dapat orang alabiyo subuh nih. Jangan diangsol lah balik. Yang terakhir lamas. Lamas itu lamsul basyarah. Artinya kulit ketemu kulit laki-laki dengan kulit perempuan, ya kah? Nang bulih kah? Kawin. Itu nak batal udu. Nah, itulah barangkali 5 buting asbabul hadas. Jadi munyat terjadi nang 5 buting itu capati ambil air udu. Kita menghendaki dawamul udu. Nabi Muhammad itu di dalam hadis ketika Fathul Mekah, ketika orang banyak masuk Islam, itu Nabi Muhammad juhur ke juhur 24 jam Nabi Muhammad itu biuduin wahid dengan 1 kali udu. Hebat Juhur, asar, maghrib, isya, subuh 1 kali udu. Napa orang datang mengucap 2 kalimat syahadat, karena sampai sembahyang asar, sembahyang Nabi pakai udu juhur, karena pulang maghrib dintu pulang, isya dintu pulang. Nah, jadi kada kegampangan Nabi kita pernah sembahyang 5 waktu biuduin wahid. Bahkan orang-orang salih bahari banyak sembahyang subuh pakai udu isya. Berarti apa yuk? Orang beribadah malam, berjaga malam, kada batal malam, kada getok bini malam, beribadah pakai udu isya. Kalau kita bisa ayana kayak wali itu juga sembahyang subuh udu isya. Isyanya pukul 4. Kan kayak wali sudah. Unda aja subuh tadi sembahyang subuh pakai udu isya. Gua jurang kayak si Abdul Qadir Jailani. Kita sekalinya isyanya per 4:30. Itu Nah, kita lihat pulang di sebelah. Diharamkan bagi orang yang berhadas kecil. Kada baudo. Siapa yang kada baudo? 4 buting yang diharamkan di kitab sini. Yang pertama, haram yang pertama sembahyang. Haram sembahyang. Itu haram sembahyang karena kada boleh meletakkan apa? Meletakkan dahi ke lantai wauhal kita kada berudu. Itu yang ulun pertanyakan tuh ada tuh yang orang pemain sepak bola gitu nah. Imbah mencetak gol sujud. Sujud apa itulah? Sujud syukur. Apa ngarannya salib apa ngarannya? Selibrasi. Han ngalihnya menyambat juga bahasa lawat gitu tak. Nah, dinta dangarakan ulun nang hadir. Orang yang kada berudu, berhadas kecil, nomor 1 haram sembahyang. Haram sembahyang. Yang kedua, jangan kada berudu, ini hukum sembahyang. Sujud syukur dengan sujud sajadah. Ada kalau sujud syukur? Berarti hukum apa tah? Sembahyang. Ini mana imbah memasukkan bula tadi teh. Mana kada baudu, mana salawar handap, kelihatan tanpa hak menghadap gawang lah ulang. Orang menghadap kiblat. Nah, ditelah. Jadi oleh karena itu sujud syukur itu hukum sembahyang. Ada lagi sebuting. Yang ketiga termasuk hukum sembahyang. Nggih. Napa yang ketiga? Khutbah Jumat. Khutbah Jumat. Di sini kan ada khutbah Jumat. Khutbah Jumat itu masuk di dalam makna sembahyang. Oleh karena itu kan ujar Bilal,
khutbah Jumat itu taqumu makamar rakaatain jar. Khutbah Jumat itu menempati 2 rakaat zuhur. Jumat berapa rakaat Jumat? 2. Khutbah berapa khutbah? 2. Khutbah pertama dengan khutbah kedua. Jadi sembahyang Jumat 2 rakaat, khutbahnya 2 rakaat. 2 tambah 2 sembahyang zuhur berapa? Nah, berarti khutbah itu menempati apa? 2 rakaat zuhur. 2 rakaat zuhur. Oleh karena itu orang 40 itu wajib mendengar rukun khutbah Jumat. Paham ya kala? Nah, dia wajib mendengar rukun-rukun khutbah Jumat. Karena nya hukum sembahyang zuhur 2 rakaat dinto di kitab. Jadi orang yang jadi khatib kada boleh batal wudu. Udah boleh? Belum juga aja sembahyang jar. Rahatan khutbah bahkan tut. Itu wajib turun. Kada sah khutbahnya. Nah, lain Idul Fitri, lain Idul Adha, lain khutbah istisqa, minta hujan, lain khutbah gerhana, salatul khusuf, gerhana matahari, salatul khusuf, gerhana bulan. Itu khutbahnya seandainya batal wudu kada apa-apa. Mudahan paham. Itu cuma makruh. Ada yang mengadakan khilaful aula. Nah, dinta. Oleh karena itu khutbah Jumat, khutbah dulu hanyar sembahyang. Kalau hari raya sembahyang dulu hanyar khutbah. Itu dalil menunjukkan khutbah sembahyang raya itu kada wajib pakai air wudu. Kalau itu untung salam, assalamualaikum warahmatullahi takantut umpama asa ngalih baudu naik khatib sah khutbahnya sah. Mudahan paham. Nang langkar tuh wudu juga bang. Gitu ta. Ini kisah nang wajibnya naham. Jadi sekali lagi sembahyang itu wajib kah sunat kah hatal jenazah, termasuk makna sembahyang: 1 sujud syukur, 2 sujud sajadah, 3 khutbah Jumat. Nah, ngalih itu di pesantren. Di pesantren itu punya masbuk dihukum. Imam-imam bersih WC atau digundul. Apa beudu belum pas orang kamat. Nah, itu akal tuh. Itu tak. Itu kisah pura-pura sembahyang meliungi hukuman. Itu. Jadi sembahyang wajib berudu lah, wajib berudu. Guru lihormatil waktu bu boleh. Kemudian nomor 2 tawaf. Tawaf kah? Nomor 2 tawaf. Nah, mengapa tawaf itu wajib berudu? Bahkan haram tawaf itu kada baudu. Karena di kitab itu jar tawaf itu yanzilu manzilatas shalah. Tawaf itu menempati akan tempat sembahyang. Pian sadar kada sadar, paham kada paham, inggih mengapa kita tawaf itu putar kiri, kada putar kanan melawan arah jarum. Kalau jarum jam itu kan putar kanan, yalah putar kanan lah. Kalau tawaf itu putar kiri, inggih. Sama ini kaidahnya, al-Ka'bah kal imami wat taifu kal ma'mumi. Ka'bah Baitullah itu seperti imam, sedangkan orang tawaf itu seperti makmum. Kita punya sembahyang berduaan lawan imam, umpat batakon. Makmum di sebelah mana daripada imam? Sebelah mana? Makmum berduaan gitu. Nah, ini imam, ini makmum. Nah, makmum tuh di kiri imam atau di kanan imam? Di kanan.
di kanan imam. Berarti orang tawaf munya putar kiri, munya tawaf putar kiri. Baitullah tuh di sebelah mana orang tawaf? Kiri, kayak makmum. Mudahan paham. Berarti orang tawaf itu kalau Ka'bah sebelah mana orang tawaf? Ini Ka'bah. Orang tawaf kan putar kiri. Berarti orang tawaf itu bagi ke Ka'bah itu nah. Si orang tawaf tuh sebelah mana di Ka'bah? Kanannya Ka'bah. Mudahan paham. Berarti orang tawaf itu mirip napa? Sembahyang. Cucuk orang tawaf itu wajib berudu. Haram tawaf itu kada berudu. Cuma kita nih ada kasus. Mazhab kita Imam Syafi'i ada masyakat, ada darurat. Kita mazhab Imam Syafi'i kan tagatok apa? Tagatok bebinian, syahwat kada syahwat, tagatok bebinian batal. Dinto kabuntong. Apa kita melihatlah Arab bebinian nih, Arab Pakistan, Arab Bangladesh, Arab inya tawaf itu kada memakai kaos betis. Bebinian nang India Pakistan tanah inya kada memakai. Jadi munya kita tawaf itu betis kita nih bisa di jejaknya. Berarti munya tagatok bebinian Arab Pakistan tuh apa nah? Batal. Nah disinilah kita umpat pendapat, kada usah pindah mazhab, umpat ashab Syafi'i aja. Artinya tagatok bebinian nggih salama kada syahwat it kada batal. Kada usah gini umpat mazhab Maliki, Ahmad atau mazhab Abu Hanifah. Kayaknya kita belajar pulang tata cara mazhab sebelah. Cukup taklid kepada ashab Syafi'i. Nggih, mudahan paham insyaallah. Mudahan paham. Amin. Nah, kemudian pulang yang ketiga menyentuh Al-Qur'an. Menyentuh Al-Qur'an kada berudu haram. Jangan menyentuh Quran kecuali berudu. Nah, ditatelah kita. Kemudian yang keempat mengangkat Quran, mengangkat Quran sawat menjapai aja berudu apalagi mengangkat. Cuma punya Quran gugur jangan menghadang berudu. Itu darurat. Ada aja darurat. Atau pian menukar Quran di pasar. Ya kah? Pakai kantungan plastik. Nggih cari kawannya apakah selain nang Quran? Nukar tasbih kah atau nukar apakah lagi kawannya. Jadi munya kita batal udu membawa Quran itu kada apa-apa karena di dalam kantungan itu kada semata-mata Quran. Mudahan paham. Itu boleh. Atau orang bahari yang itu nah yang surah Yasin tuh ditulis di kertas lalu dipundut pakai kain hirang, kain kuning apa jeruang bahari itu basal kah? Jimat. Kayak apa guru? Apa Yasin tuh? Itu boleh asal menulisnya niat zimat. Niat basal itu boleh. Jar orang bahari bepang halat boleh. Gitu. Atau yang bendera innalillah tuh, innalillah wa inna ilaihi rajiun ada kala. Soalnya tukang bawanya bekantut. Itu kada Bapak. Atau di duit itu seandainya ada tulisan atau di utas ada ayat Quran. Mudahan paham. Atau di motor ada bacaan hadza min fadli. Soalnya supirnya kada baudu. Mudahan paham. Kada Bapak. Halal. Nah, ditata. Jadi ada aja babul istisna. Atau kakanakan mengaji mumayis. Kakanakan tuh mengaji mumayis orangnya. Cuma inya kuliah beudu kada apa juga dimaapakan. Karena munya disuruh beudunya bulik. Bahari kisah guru bahari.
Bahari rupanya lampu duduk tuh habis minyak gas. Bahari rumah ranggang-ranggang, apalagi bahari banyak yang jadi hantu. Bakal kajian betetaguhan kalau melawan Belanda gitu tuh. Kanang ilmu jagau tuh jadi hantu napakah? Yang penting tahan ditimbak. Rupanya pajah lampu duduk habis minyak gas. Oh, pada kekanakan mengaji, pada-padanya memaraki guru. Jadi jar guru, ayo tasipak Quran, ayo tasipak Quran, tasipak Quran. Jadi jar murid aman dah guru ajar kada tasipak. Ya guru mana Qurannya nih ulun duduki sudah najar. Bungul aja guru. Kan ja guru arti tasipak. Ja guru ja murid aman sudah guru wae. Mana Qur'annya? Nih Pak ulun duduki akan aja. Astagfirullahaladzim, Qur'an diduduki. Supaya jangan tersipak tadi, Bang. Perhatian. Nah, jaga perhatian. Juga diharamkan menyentuh peti Qur'an. Anu kotak yang kebetulan Qur'annya ada di dalamnya. Demikian juga haram menyentuh dedampar. Dedampar kah? Rihal. Yang kebetulan Quran ada di atasnya. Dedampar itu yang halus. Kalau ganal, mija ganal kada apa-apa. Lamari ganal di dalamnya Quran kada apa-apa. Njapai lamari. Dedampar itu yang ini nana. Rihal. Nah, punya ada Qurannya jangan dedamparnya aja. Mau kada gegempangan lah. Nang tasnya tuh nah, Qurannya ada di dalam. Kada boleh juga. Nah, nang pasan lagi sebuting, nang hadir di sini, pian punya ada mendownload aplikasi Quran di HP kah? Di HP. Apabila pian buka layarnya, timbul bacaan Quran, itu hukum loh. Loh itu papan lae. Berarti pian kada boleh mun kada beudo. Oleh karena itu perasaan ulun nyamin plus lah. Min plusnya nyaman dibawa ke hulu kahilir, minnya punya batal andak. Jadi nang nyaman itu kayak baca Yasin, Waqiah, Tabarak lah anu pakai imdad, risalah, amaliyah, majmu', syarif. Nang yang bacaan itu nah, karena di dalamnya itu banyak doa-doanya daripada Qurannya, paham? Jadi seandainya kita membaca Yasin wal Quran, cuma di situ ada doa-doa, kan imdad risalah amaliyah majmu' syarif kan banyak doanya daripada Qurannya. Berarti punya kita membaca Yasin pakai buku itu, seandainya tak kantut kita kulir beudu ditarusakan ada Bapak. Kalau pian membuka HP aplikasi apa tadi? Quran lalu Yasin tak kantut pian andak, itu hukum loh papan lae. Mudahan paham insyaallah. Nah, dinta. Jadi ada min ada plus. Ulun senang baca Yasin itu pakai buku, pakai risalah. Itu nang langkar. Sama tafsir. Tafsir itu punya banyak Qurannya, pada tafsirnya kada boleh. Cuma punya banyak tafsirnya daripada Qurannya kada apa-apa sama itu. Mudahan kita orang nang apik. Yang hadir di sini pasan, pian punya beanakan halus, Yasin, Waqiah, Tabarak, nang risalah amaliyah, nang itu jangan diunjuk akan nang kada mumayis. Ya nang rahabit tuh kayaknya berganti terus Yasin. Dinta. Jadi oleh karena itu bukan mainan, itu tuh bukan mainan, karena dicariknya. Kemudian hadas besar selagi akan datang. Nah, jadi selesai sudah hadas kecil. Mudahan paham insyaallah. Nah, sebuting lagi, jangan meandak duit di dalam Quran. Jangan meandak duit. Kalau wae umpama 100.000, 50.000 andak di salah-salah Quran, di salah-salah kitab Fathul Mu'in, macam-macam ilmu syar'i, kada boleh, haram hukumnya. Ya kah? Kada boleh. Kalau kita sangkaan supaya selamat dari tuyul. Nah, itu aja. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki,
umroh haji, anak cucu salih salihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana, ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah.